Bubagrani chaitung mumbai joto tipra haste ganangai kamini chugya nukhung eba Brwirokno rignai risa tangna bagai Khwtung rohor jakmani joto jani bisiwo obo haikeno tipra mothani tuidul mumbai tini 26 Srambari constituency ni bising khobjak Purba Takchaya ADC village o kaisa Khwtung bagmani panda khlaijaka o pandao joto Purba Takchaya bisini Brwirokno Khwtung baglaikya haini bai jotono khatung khajake munimung bai Khwtung tlanglaikhya o pandao narwai moto mungai manjakphaikya em Brwirokno Ananta Deburma tipra mothani khoi political district working president Brwirokno Tirthi Deburma zonal chairman Brwirokno Bishu Deburma block vice president Brwirokno Subal Singh Deburma no khoboi joto social worker ni adong robo phai manjakphaikya obo haikeno teibo bwskangni salo amchaini Brwirokno Khwtung bagjangnai tei kwbangma nakongmani manikhani robo bagjangnai hinui sawi khwnarika Ani wad mi dol jeta mo to ya pore. Ai no ta ho thakoro ka pore babe site. Please kai gai joto boro program joton ba manya. Ani wad mi dol jeta mo to ya pore. Tonggo ben. Ring di tek ko. Chairman đi. Cái gì vậy? Còn đi. Hàng cái còn last rồi. 아직 언제 주지 못 가지. 라인 제 배나 나 우리 라인 제 배나. 라인 원 판. sir tinaro tamno tei program khlaijakmani hambai media suma oke chung tini jaga pochim Takchaya village jadisi apang bai je kok sabjak rohor jak Khwtung no bagai tu bisi wise tini joto buhuk sona tini buhuk sona tini Khwtung bagmani panda tini pochim Takchaya bising khaimon ka tini joto tini amchani the leaders ro promothani bol joto sakta laima bising param chini chini ma phata ko খুব খাটং খাজাকে জুম খালে তিনি Khwtung বাগাই বহা বরনো আমি বেলাখিনা chung chini bubagrana hambai maru te chi dipti bramana belakhi hambai maru chini am chini roro no chung muitu khaiman bising tei mai kena roi tumo boni tinang chini kanmung chumun no rakhri nangnani muthani nangnani bagai mono yapni sang sir orobo tini busuk family rona bagjak chung tini jaga 300 family no bagjak tumo tei baki chini পশ্চিমা বা চিনি হিন্দুস্তান হিন্দু বা চিনি টেকনি বসং রক যে সারি কান্নায়া বাহিরাव नखाय जों बोसोन सालाव बागनाय हिनै जों याप्रि सालायै कक चावलाय दङ बरंनाव बागजानाय